lebo baru nanu babo lako kan babo anu nan dalam kau lebo tikan nanu lebo tik kaje lebo lako lebo anu lah itu janda karok lako lom karok lako ya aduh yang cewek tapi hampan kawin pan Lumpur boleh jen Kok bahaya je Nana. Lumpur hidup ya bro. Lumpur you Pak Dia. Mana lumpur yang naik you legend. Lumpur you buat sampai sembahyang. Oh. Oh, buat legend bek mana? Ai buat legend bek mana? Bek rombro. Bek rahaja, bek lipat bajian, bek rahaja. So bajian set sampai bajian kotor sampai ke legend. Yang Pak rahaja kan bengeh je. Pakai bengeh man. You pek-pek Pak Ma you berapa? Pegang abah sidrau sampai Pak Ma ni you. Yang kau kena Allah ke pancen bengeh. Ai bikunnya. Tak balau je Nana. Ya tak je nak. Atau aku sembahyang lo Pak Cik kan dia nak aku tengok lawan hai sembahyang. You pada makanan bertrop-trop sembahyang hai pi. Dia pada makanan bertrop-trop pi. Ya Pak Cik. Nak tenggelam dua kibah muka je. Muka je kan Pak Cik kan. Itu bak mata daya. Oh. Man lidu mata. Yang daya jennya. Apa dia kan? Hidup bak yang daya cik lam dak dengar Allah Akbar. Laki ni ibu kelau daya. Nak hidup bang mak mata ro je. Ada daya Allah. Bak mata ro nak hidup je nyan. Hidup aje. Cik aku pegangnya. Kata dia mata. Kami nak aje. Senang je. Ah? Ya berkah jawabnya masih. Ya, hana di ho ni jak. Assalamualaikum Pak Ji. Yes. Terkah be Ah. Kabio. Slogan. Cok yang kenal le. Ya. Alhamdulillah kaya ejak awal je lah repot kat long Pak Ji. Ejak awal je pangkat long. Assalamualaikum Pak Ji. Ho hana di ho ka ni jak. Nah lon sabe Pak Ji, bak toko jak, bak kanto. Pada asam irmo sampung bro. Dah baca sembahyang pobet. Bere. Tapi lo kesepian Pak Ji. Ah. Mana untuk pengabang malam lo anang. Ndek bangaan je minta lintu yang malam ah. Ganti jua. Ganti jua Pak Ji. Perle dah pengabang si HP pian nauden. Lo kalau ku belo HP tu jorto Pak Bernun. Kargo penglun ban tu jorto di peher. Ndak dak ku belo mangak lo kusuk bajar oi laga. Yang lagi bekas kelon gendeng urang tu Pak Ji. Kalau hat. Lah yang kusuk dak nak ku belo HP lo Pak Ji kan. Mangak lo gede Pak Ji ku kusuk meng dak tu jorto ngan ku belo te apa kun. Ada tujuk peng dak terkah jorto di be. Kau ka belo HP Bernun yang nauden HP. Padu si ro. Pagi je geyu belo cah hitam. Padu si ro mende mengpeng. Nyo mangkrut nyo Pak Ji. Mangkro. Man hana mende mengpeng tu sedekah si ro padu mende.